Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára dawotor group, ek lombor group, dui lombor group, añára córiyotor group, ek lombor group. Ar zedún Kuran hádisor babote córiyotor group, dawotor group, dini masailor group, zedún group asé, bekkúnor mazé añár torfóttun Id assalam, Id mubarak, Id mubarak, Id mubarak. Bekkúnolla dua. Ar group mazé beci lamba thaim loi reti accílam, dawotor group asé, córiyotor group asé, dini masailor group ókkol asé, bekkúnor mazé zedún ulama ókkol asó, dhaktor, mastor, injiniyar, ulama ókkol, háfez Kuran, murobbi ókkol, ar ze asé sáti báiyain ókkol, añára Rohingya zati, zedún Rohingya ókkol asó, bekkúnolla Id assalam. Ar ze asé bála fura group mazé lamba thaim loi accílam, bout group mazé bout dhila hotá ókkol hoó zaito. Onek hotá, hotár zoriya báiyaindóttu dile ferecan óiye, dile ocánti laiggé. Endilla tákile bála fura maf gorí diba. Ar báiyaindóre añárar torfóttu, mor torfóttu bekkúnoré maf. Añí ze asé Thailandottú Amanullah bái hoódde íba hoóiddiya. Incáallah, añárar decór mazé zedún Rohingya zati ókkol accíl, nizor decór mazé, Bormar dec, Arkan hoóde Arkanor mazé. Añára Rohingya zati decór bútore, decór baáre bekkún duniya agagura sá hanna hár ói giyói. Ei hísabe maa boináin ókkol, añára mozlum, añára de asé zulum háiye de hodún manúic duniya agagura sá hanna hár ói giyói. Añára zedún decór mazé así, decór kune kune, ze decót asó, hé decór kanun mozin soliba, hé decór hókumotor hotá mozin soliba. Ar ze decót así, hé decór mazé, hé decót ittá pablik ókkol asé, ítaralloi hoijja hozzar no goríba, ador muhábbot gorí, cúndor gorí, izzot kodor gorí soliba. Toi nizor mon zokká mozin endilla no soliba, kiyólla añáráttu dec nái de hodún koum, añáráttu dec nái de tolla añára dec hókumot no gorí. Hókumot goillé añára loon no fai, hókumot goijjé de thaim ot añára no accílam. Te hétolla ekkán decór mazé hókumot goillé decór kanun asé, kanun hoóde hondilla. Ín añáráttu zana nái, zana no táile añáráttu ados hásolot íba añáráttu nái. Kiyólla añára dec hókumot no gorí de tolla decór kanun hoóde ínoré añára no siní. Kiyólla añára ze decót así, hé decór kanun ó añára zana no táke. Hétolla híinoré kiyal goríba, híinoré kiyal gorí ze decór kanun asé, hé decór kanun mozin solibálla kucíc goríba, mon zokká mozin no soliba. Zodi mon zokká mozin soliba, nize de soledde híin hé decór kanun mozin no óile, hé decór maincé, hé decór gobormentor hókumotor maincé añáráre inkar goríbo, añáráre dei no faribó, añárar solasol thík no, tar baade honó kanun no sine, honó Islami torika no sine, en hoiyar de asé, bicá bicí decór mazé añáráre inkar goródde asé. Hétolla bóli añáráttun hár thaim mazé húciyar ówa foribó. Añárár moksód óilde ekkán, añára híjorot óiye ek decóttu ek decót, duniya agagura zairgói. Añárár moksód óilde ki, híjorot óiye, híjorot gorí baade añára mottor nizor decót zaiyaré keéngorí nizor decór hókumot goijjum. Añára decót zaiyaré keéngorí wafes táki faijjum, nizor maa boináin egana uccí bekkúnoré ettefak goríyaré nizor decót zaibálla. Ehón añára dec hárai felaiyí, dec hárai felaiyí de añára keéngorí loiyum, keéngorí nizor decóre, nizor hókkoré nize wafes faiyum. Yiánor moksód. Duniyar mazé Allaye de feçáiye de, duniyar mazé táibolla no. Duniyar mazé de feçáiye de, duniyar mazé kessú ham goríyaré, Allar hókum Rosúlor torika mozin soliyaré, Allaré razi gorí, duniyattú za foredde hoçé, Allaye jonnot ekkán dibo hoiyé, jonnot yíanor mazé. Allaré faile honó jonnot no lager. Allaré faile jonnot faiya. Allaye diyán zaga banaiyé, ekkán jonnot, ekkán de asé jahannam. Hétolla bóli añáráttun de asé nizor otónolla biyó kurbani diya foribó. Nizor otónolla añára kurbani no didde óite gile, larái no goridde óite gile, jihad no goridde óite gile, añárar otón añára faite muckil óibo. Añárar otón faibolla larái gora foribó, jihad gora foribó. Duniya yiánottú zaito mone hoilé Allar héçe cóhid óito mone hoilé larái gora foribó, jihad gora foribó. Allar rastar mazé lami átiyar loiyaré nizor ducmon loiyaré, kafer ókkol loiyaré mukabela gorá foribó. Toi mukabela goillé íbaré hoó de jihad, íba jihad goillé eklas iman, iman eklasor sáte gorá foribó. Héçe mori zagói, larái goillé, átiyar loi guli maramari goillé, guli maranor zoriya manúic more. Larái goillé, jihad goillé kafer loiyaré, kafer ó more, musolman ó more. Musolman more de cóhid ói zagói de. Kafer more de inde moille moto jahannam zaibo goi de. Hétolla buli añárattún larái goillé, jihad goillé moribó de íba dhorai no faribá. Larái goillé yó moriyum, no goillé yó hámaká mori zaibó goi. Thaimor uore Allar hókum zettún asé, ettún íba tái faribá. Yar baade tái no faribá, ódde Allah e duniyattú loi zaibó goi. Hétolla jihad goríbolla Arkanor mazé. Yar noya bosór aigiyói goi, Romzan fúrai giyói, Id aibó, Id zaibó goi ya. Sár mattú ar moto kurban aibó. Hétolla noya bab, noya demak, noya siyasot, noya ettefak. Agor gín bekkún dilottú dui felo, demakottú dui felo goi. Eçe de asé RSO, RSA, Islami Mas, folana, dosra, iín galottú, demakottú félai di felo goi. Félai di bekkún zedún Rohingya zati asé, mozolum ókkol, Arkani koum, Rohingya zati, bekkún añára Arkanor koum, Rohingya koum. Bekkún ek dhuar bañc, ek dhuar bái bái. Baza baijja bái bái. Ek zon ador muhábbot goró, ek zon zon mafzuk gorí di félaiba, ek zon zon ador muhábbot goró, ettefak ói zagói. Zedún pablik asó ki morotfuain maiyafuain, ar zedún mani zin decólla buli larái goríbolla, jihad goríbolla siyasot gorór, báfa sinta gorór, ar de asé tonzim ókkol asó, bekkún báfa sinta goríyaré hondila goillé nizor wotón faiyum de. Hondila goillé asanor sáte nizor ducmon ókkol loiyaré larái goríyaré de asé nizor hókkán loi faijjum. Nizor maa boinindor bodola loi faijjum. Yián báfa sinta goró. Ere endila Romzan mac ibá Allah de asé añáráre diyé de bicí kimoti din. Yá kimoti din fúrai zargói, añáráre eriyaré féliyaré zaibói. Añáráre aiyér aiyér hoité aiccé, yá aiyaré zargói. Te aiyér de bosór lotte ni lonne honó biccác nái. Hétolla buli, bái en ókkol, añárattún ehón ki gorá foribó? Ek lombor ham óilde Arkanor azadi. Arkanor mazé jihad gorón, Arkanor mazé larái gorón, Mog Borma loiyaré. Buijjó né bái en ókkol? Kafer hoó de inoré biccác gorí no fare. Buddhist koum, Burmese, Bormar military government ar Arkanor Mog. Arkanor Mog hoó de añárar ek lombor ducmon. Buijjó né? Bekkún Borma, kafer iín bekkún añárar ducmon. Hítarar loi mili ham goríbolla honó óit no faribó, honódin óit no faribó, ó no óibo yó. Hétolla e Romzan macor mazé, Romzan ói giyé goi, yar Id aibó aijja, bekkún Idor din. Bekkúnore mafzuk goríyaré incáalla, bála fura ezzonore ezzon mafzuk gorí di, sár mottú hondila gorí ham gorá foribó de yián báfa sinta goijjó. Buijjó né bái en ókkol? Noóile ham no óibo. Noóile ódode yar 70, 5 bosór, 80 bosór duk faiyé de, héndila duk sár mottú yó 1000 bosór duk failé añára nizor wotónoré azad goríbolla, nizor wotánot zaibolla, nizor wotánor zaiyaré kúci añci gorí táibolla, agor dóil, yar agottú hondila kúci añci gorí accílam, héndila gorí táibolla muckil ói zaibói. Te duniya bekkún torki ói zargói, añárar dec hoó de yián torki noór. Kiyólla añárar decór mazé ettefak nái. Mani koume koume hárami goré, mani koume koume fitna goré, musolman loi, kafer loi, bedin loiyaré no bone. Te oinno oinno bout dec ókkol asé yá. Malaysiar mazé yó musolmanor dec, musolmanor dec óile yó hé decor mazé yó kafer ókkol, bedin ókkol asé. Sina koum asé, Buddhist koum asé, Christian asé, hár decor koum ókkol asé. Héçe honó fozor nái ba. Toi héndilla añárar Bormar dec hoó de yiánor mazé héndilla koum ókkol asé de. Toi koume koume no bone, koume koume Islam bada, musolman bada hoó de ítararé inkar goré. Tar baade uggúa koum loi uggúa no bone de hísabe bout dhila fitna ókkol, hoijja fozat ókkol ói zagói. Hétolla buli añárar Bormar decót zehón así, ze decór kanun, hé decór kanun mana foribó. Toi añáráre zulum goille, añárattún bordac gorí no faille, añárattú ki gorá foribó? Añárattún tará loi mukabela gorá foribó, larái gorá foribó, jihad gorá foribó. Toi jihad goitte mootore dhorai no faribá. Dec Arkan hoó de bekkúnolla. Zetará larái goré hítaralla no. Ere jihad goron, larái goron. Ere hodúne larái gorí faribó, jihad goitte zai faribó, ar hodúne zai no faribó. Te zai no fare de ítarattún boóut dhíla rasta asé modot goríbolla. Thiañ foicár modot, tar baade honó síyasot, honó de asé bála rasta dahái don, honó mouka dahái don, dhaktor, mastor, injiniyar, boóut dhíla báiyain ókkol asé. Te endilla fuain sáin nojuwan fuain ókkol táile larái goríbolla, jihad goríbolla, ere átiyaror tonzimot golai don. Étella zedún tonzim asé bekkúnottú ettefak ówa foribó. Yar agottú óigiyoi de óigiyoi, sáramottú noóiban, sáramottú noóibolla kucíc goró. Ziín asóli Rohingya Arkanor mazé óiye, Arkanor mazé foidaic óiye, héndilla fuain Arkanor mazé larái goríbolla, jihad goríbolla zaa foribó. Ze fuain ókkol Arkanor mazé noó, oinno oinno decór mazé óiye, hítara honódin Arkanor hálotoré nobuzíbo, Arkan hoóde yían hondilla nosiníbo, ar de asé Arkanor muhábbot hoóde íba nosiníbo. Hétolla bóli bicí húciyar, zaré taré larái goríbolla, jihad goríbolla manúic loi nofaré. Óitaré loi faré, ze manúiccúar nizor decólla ador muhábbot asé, nizor koumor muhábbot asé, Arkanor mazé, wotónor mazé zaibolla mani ador muhábbot asé. Ar ze mone manúic ókkol boidecór mazé óiye, fuain ókkol boidecót dhoóñr óiye hoiddíya, héçe bútore bekkún honó noó. Kessú manúic bicí ador muhábbot goré de asé nizor decólla. Te Arkan mazé noóileyo, oinno decót zai óileyo, kiyólla maa baf Arkanot de hétolla, maa bafor hotá fúni maa bafe hítararé zanai de, cíkai dibo. Añára e decótta noó, añára Arkanor, Bormar decór koum. Héen goillé taráttu de nizor decólla nizolla fet fure. Te endilla endilla imandar báiyain ókkol larái goré de, jihad goré de, endilla kafer loi mukabela goré de, endilla báiyaindóre larái mazé, jihad mazé luwa za, loiyó fare. Te héçe de asé, endilla nizolla bóli gunári óde endilla jasusi goré de, eçiyar hotá uçé lagai dibo, héçiyar hotá ikká lagai dibo, endilla endilla hodún manúic asé. Fitna goré de, hoijja hoijja lagai de, endilla manúicoré endilla zagar mazé rakí nofaré. Hétolla húciyar ói zagói, incálla. Bara hula maf gorí diba, ezzon ezzon. E guruf indá asé, aijja bout bosór óiye. Dawotor guruf, ek lombor guruf, dui lombor guruf, endilla córiyotor mosailor guruf. Inor mazé zedún báiyain ókkol asé, bekkúnoré salam diba, bala hula maf gorí diba, añárar torfóttun bekkúnoré maf. Bekkún endilla gurufor mazé mati buli aiba buli acá gorí. Kilip ekkán lamba óileyo kucíc gorí fúniba de eriya.